Do you understand what is $10,000? So you over 6,000 odd US money just fi go see dat bloodclaat idiot deh. Somebody weh just come outta pussyclaat prison. Eh? Somebody weh just come outta prison. Yuh a go pay fi go fucking see when him done sing him whole a bloodclaat song dem already. Yuh nuh see seh him tan inna prison and sing him whole a bloodclaat song dem. Cause him nuh have no bloodclaat money fi pay no pussyclaat lawyer. Eh? Unu see wah a gwaan? Memba seh when Kartel case go bloodclaat, when Kartel case go pussyclaat England court to bloodclaat. Memba seh pussyclaat Kartel wah gwaan?